Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman limahabbatihi wa aqama qauman li khidmatihi wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa hadhihi warakatun qalilah tahtawi ala ma'aniya zazilah wa manaqiba azizah lil arifir rabbani wa alimis samadani abil badali alladhi yatba'uhu tali wa yarji'u ilaihil ghali syaikhit tariqati sammaniyah fil mantiqatil banjariyah Asy-Syaikh Muhammad Zaini ibni Abdul Ghani wassammainaha bughyatal muhibbin wa nas'alullahal karimal mannan wa natawassalu binabihi sayyidi waladi adnan ayyaj'ala naf'aha daimas saylan bainana wa bainal ikhwan min waqtina hadha ila akhiriz zaman wa yuballighana biha ila fasihil jinan darin ni'mati wal imtinan amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah memilih ia akan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikan ia akan kaum yang lain untuk berkhidmah kepadanya. Salawat dan salam atas semulia Nabi dan Rasul, junjungan dan penghulu kita, Nabi yang sangat dipercaya, dan atas keluarganya dan sahabatnya sekalian. Adapun kemudian daripada itu, bermula kitab ini adalah beberapa lembar yang sangat sedikit namun mengandung makna yang banyak. Ia adalah sebuah manaqib yang sangat mulia bagi seorang arif rabbani dan alimus samadani abil badali yang menjadi ikutan bagi orang yang di belakangnya dan tempat kembali bagi orang yang terlewatinya. Syaikhut tariqas sammaniyah, beliau adalah guru dalam tariqah sammaniyah di negeri Banjar, yaitu Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani radhiyallahu anhu. Dan kami beri nama beberapa lembaran ini dengan nama Bughyatul Muhibbin, yakni suatu yang sangat digemari oleh para pecinta. Dan kita memohon kepada Allah yang amat pemurah lagi amat memberi karunia, dan juga kita bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menjadikan manfaatnya terus mengalir di antara kita dan di antara saudara-saudara kita dari sekarang hingga akhir zaman, dan mengumpulkan akan kita semua ke dalam surga yang luas, tempat segala nikmat dan kesenangan. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali-wali Allah sebagaimana disebutkan di dalam manaqib Asy-Syaikh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani Al-Madani, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka para wali,
agar kita mendapatkan barakat dan agar kita mendapatkan amdad dari mereka, dan hendaklah kita menjauhi diri berburuk sangka kepada mereka, karena mengakibatkan jauh daripada mendapat barakah dan amdad dari mereka, sekalipun kita sudah berkhidmah kepada mereka 100 tahun lamanya. Bermula berbaik sangka kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya, dan berbaik sangka kepada hamba-hambanya yang saleh itu adalah wajib menurut ijma', menurut kesepakatan para ulama. Dan sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khairil husni zanni billah wa husnu zanni bi'ibadillah, wa khaslatani laisa dunahuma syai'un min syarri su'ud zanni billah wa su'ud zanni bi'ibadillah. Yang artinya dua perkara yang tiada ada di atasnya sesuatu yang lebih baik daripadanya, yaitu berbaik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan dua perkara nang tiada ada di bawahnya sesuatu nang lebih jahat daripadanya, yaitu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Adapun kelebihan berbaik sangka itu adalah bersangatan banyak, sebagaimana buruk sangka itu pun kerugiannya juga amatlah banyak. Maka cukuplah bagi kita semua bahwa berbaik sangka itu menyebabkan baik kesudahan atau yang disebut husnul khatimah, dan jahat sangka itu menyebabkan jahat kesudahan atau yang disebut su'ul khatimah. Dan telah diriwayatkan bahwa manakala dibaca manakib orang-orang saleh dan para wali-wali Allah, maka akan diturunkan oleh Allah beberapa rahmat kepada orang yang membacanya, orang yang hadir mendengarkannya. Maka kita mengharap kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan membaca manakib ini Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan rahmatnya yang luas kepada kita sekalian. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi warham li syekhana Abil Badali wasubba fi qabrihi rahmata wan ni'ami bijahi rabbana hassil maqasidana wakhtim bi khatimatil husna ma'as salami wa salli ya rabbana ala nabiyil hashimi wal ali wa sahbi wal adba'i kullihimi. Qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih walladhi khabusa la yakhruju illa naqida kadzalika nusarriful ayati liqaumi yashkurun. Dan bermula tanah yang baik dan subur itu mengeluarkan ia akan tanaman yang tumbuh subur dengan izin Allah, dan tanah yang tidak subur tidak akan mengeluarkan tanaman kecuali sulit tumbuhnya. Demikianlah seperti apa yang telah kami jelaskan dari ayat-ayat kami kepada orang-orang yang bersyukur. Bermula nasabnya radhiyallahu anhu dari pihak ayahnya adalah Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Samman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan bermula nasabnya radhiyallahu anhu dari pihak ibunya adalah Masliyah binti Safiyah binti Muhammad binti Iyam binti Muhammad Yusuf bin Al-Alimul Allamah
Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tuanya beliau pada datuknya yang kelima, yaitu Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid. Jadi Mufti Muhammad Khalid ini anak Khalifah Hasanuddin Al-Alimul Allamah. Khalifah Hasanuddin anaknya Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, jadi nasab Sidin ini bertamu di sini di jihad ibu dan di jihad bapak. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika di dalam kandungan ibunya, maka ibunya radhiyallahu anhu diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuannya. Jadi ketika beliau dihamilkan oleh Mama Sidin Masliyah, nah lalu malam, ada satu malam Sidin bermimpi bulan tuh turun. Nah, bulan, nah, cahaya tuh kayak bulan purnama tuh. Nah, itu turun menuju ke pangkuan Sidin. Kada kaparut, kada kapangku. Wah, ini pangkuan. Nah, ini siapa aja bila bermimpi bebinian waktu betianan tuh mimpi turun cahaya nang indah, cahaya nang baik, nah itu menandakan kebaikan. Insyaallah anaknya jadi anak nang saleh dan salehah. Nah, dan juga ketika ibunya radhiyallahu anhu sedang mengandung, ingin memakan akan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah akan keinginannya itu di dalam mimpinya, sehingga keinginannya sudah tiada lagi manakala ia bangun dari tidurnya. Nyaman benar. Nah, biasidin hendak nah bangun guring sudah karena dak kehendak nang makanan buah tadi, makanan tuh sudah didapatkan di dalam alam mimpi sidin. Nah, nyanyi orang wali itu mulai dalam parut kada hendak mengalihi kuitan. Nah, kada hendak mengalihi kuitan. Salah satu kada hendak mengalihi kuitan yaitu tadi kada kibah tuh mencariakan keinginan bawaan orok nang di dalam parut tadi akan kehendak tadi. Nah, jadi mulai dalam parut sudah apa ajar kita memudahkan lawan kuitan. Dan ketika mendekati masa kelahirannya radhiyallahu anhu, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau balau, yaitu waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Dan untuk mendapatkan keamanan, maka kedua orang tua Sidin keluar dari kampung Keraton ke kampung Tunggul Irang Seberang menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu dari nenek beliau yang bernama Safiyah. Dan di sanalah mereka tinggal untuk sementara waktu. Dipilihnya kampung Tunggul Irang Seberang itu karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Hal itu terjadi karena adanya seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu, nah, bin Tuan Guru Haji Zainuddin nang tinggal di sana. Dan ketika radhiyallahu anhu dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam, malamnya malam Rabu tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari tahun 1942 Miladiah. Ketika itu matanya radhiyallahu anhu hanya terpejam dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya, serta tubuhnya pun membiru hingga nenek beliau yang bernama Salbiyah mengira
kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Dan dengan barakat doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya radhiyallahu anhu berangsur-angsur merah seperti warna bayi kebiasaan, dan tangisan pun mulai terdengar. Akan tetapi tiadalah radhiyallahu anhu itu mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau ia mengisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Jadi keunikan Sidin ini, waktu lahir sampai 40 harian itu Sidin ini kada menyusu susu Mama Sidin, tapi hanya mengunyut lidah. Jadi Tuan Guru Haji Abdurrahman ini, atau Tuan Guru Haji Adu yang paling masyhur waktu itu, nah itu Sidin mengeluarkan lidah Sidin, lalu dikunyut oleh Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ini. Nah, mengunyut banyu liur nang mana lidah itu senantiasa berzikir kepada Allah, mulut itu berkata-kata nang ma'ruf nang baik-baik. Orang wali le, nah jadi liurnya aja dihajati oleh cikal bakal wali nang pacang masyhur nang luar biasa ini. Nah, Tuhan tuh menjaga akan sabadataan dari keturunannya, nah kemuliaan nasabnya, kemuliaan penjaganya, kemuliaan nang paharagunya, itu orang-orang pilihan. Nah, orang-orang pilihan. Bahari guru juga lagi kakanakan tuh lah, lagi kanakan kuliling almarhum abah tuh lawan mama kan masih hidup guru nih, ulun nih lah, itu kuliling di Pauluan tuh, mana ada Tuan Guru bawa anak nih, ulun nih dibawa itu disuruh banganga minta ludah tuh, ludah ada nang disuruh Sidin juga ilat dikunyutai juga, nah dikunyut juga. Nah, karena kita masih ingat waktu perjalanan itu sampai ke wadah, nah Wali Artum Ali jurang masyhur dahulu di Pahuluan lah, Wali Katum. Nah, karena farak guru rumah lawan rumah Sidin tuh ya paling bersepeda sampai ya kemari sini ke rumah guru, nah jauh benar tuh enggak ada farak lagi. Tempat tinggal guru lahir di situ, kampungnya Kapuh tuh ada ngarannya di hulu Sungai Tengah di Barabai. Di Kandangan ada juga Kapuh, makanya ada guru Kapuh, guru si, nah almarhum Kiai Haji Muhammad Ridwan. Nah ada guru lahir, ulun lahir di Kapuh juga, dekat Kampung Barikin, Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Kapuh juga ngarannya, jadi Kapuh di Hulu Sungai satu, nah di Kandangan satu. Nah jadi ulun ini dipadahkan guru Kapuh ya juga, lahirnya aja pang di Kapuh, ganal di situ lah, artinya sampai pada tahun 79 almarhum abah beserta ibu itu hijrah ke kota Barabai. Nah itu asbab manakib guru nih, nah nakib ulun. Jadi orang-orang bahari ini tuh lah hendak mengambil barakah lawan orang-orang soleh. Nah jadi kita tuh kada alim lah, kita tuh kada saleh, nah biasa-biasa aja, tapi hendak berisi zuriat nang saleh dan salehah. Walaupun anak tuh sudah lahir, artinya sebelum lahir aja sudah ada proses-prosesnya. Di antaranya memberi makan roh anak itu, jiwa anak itu dengan surah Al-Fatihah. Mulai awal betianan tuh bini, saban malam tuh diberi makan. Nah anak itu, roh jiwanya itu, janin yang ada di dalam rahim itu, nah diberi asupan ujar kita rezeki daripada ayat-ayat Allah. Ummul Quran bacakan Al-Fatihah 300 kali, sediakan banyu segelas banyu putih kayak ini. Nah bini itu biar aja, bini itu sudah tugasnya mana mengandung, kada perlu lagi diberat-berati dengan hal-hal nang sulit. Ini tugas laki. Paling bagus sembahyang taubat dulu, sembahyang hajat. Nah setelah itu baca Fatihah 300 kali.
tuntung 300 kali. Nah, tarik napas, keluar, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, tiupakan. Minum makan tiap malam sampai lahir anak. Ini kena insya Allah anak ini diberi IQ, akal di atas rata-rata, kecerdasannya luar biasa. Nah, ini Mbak, kalau hendak pengen anak pintar, nah pintar luar biasa. Dan ini sudah banyak Allah nyatakan kepada hamba-hambanya yang melakukan ikhtiar seperti ini, punya anak yang sangat cerdas, yang sangat pintar. Dan insya Allah anaknya ini pun akan menjadi anak yang saleh, kemana aja menyekolahkan, insya Allah jadi anak yang saleh. Nah. Lalu setelah itu imbahnya kanyang sidin, nah maka stop sidin, nah stop, kada mengunyut lagi, temunya sudah kanyang. Setelah beberapa kata lama kemudian bahwa maulah sidin menyusu kepada ibunya manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya, yakni bukan nang mahram. Pendeknya sidin ini kada mau menyusu lawan ibu apabila ibu sidin tadi, di dekat ibu sidin tadi ada orang nang kada mahram lawan sidin. Nah, kada mau abu guru ini menyusu. Nah, artinya walaupun disuruh susu kada mau sidin menyusu lawan mama sidin apabila ada laki-laki nang kada mahram di dekat mama sidin. Jauh menyusui di tengah orang banyak tuh jauh banget, di pasar baginnya artinya bisa benar nih akan menjaga akan perihal sidin tuh kada akan menjadikan orang tua itu berdosa. Wah, ini kemuliaan sidin, maka wali cukai jaga sudahnya wali ganal sidin inilah. Nah, manakib sidin ya seperti ini. Nah, dan adalah namanya radhiyallahu anhu ketika masa kecilnya, yaitu Kusyairi, kemudian diganti oleh orang tuanya radhiyallahu anhu dengan Muhammad Zaini atas permintaan sidin, atas permintaan sidin sendiri, karena mengikuti nama seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Jadi waktu sidin kakanak ngaran sidin Kusyairi, imbah itu sidin nih melihat Tuan Guru Haji Ahmad Zaini ini bungas orangnya, suara baik juga, dikenal oleh orang, orangnya pulang nang apa lemah lembut. Nah, ini almarhum nih. Jadi ujar arwah kai guru nih lah, kuitan dari bapak Muallim Haji Zakaria. Nah, ujar sidin lah lawan nangaran Tuan Guru Haji Ahmad Zaini ini bungas jadi suara sidin lembut. Nah, bepandir itu lembut benar, mengaji harat, bungas orangnya pulang. Nah, abah guru ini waktu kecil sidin melihat Tuan Guru Haji Ahmad Zaini nih bin Haji Abdurrahman nih. Nah lalu sidin melihat kearifan, kebijakan, kelembutan dari Tuan Guru Haji Ahmad Zaini ini, bulik ke rumah ba izin nawan kuitan bah ma ulun main nak berganti ngaran, ulun nak berganti ngaran bah. Lalu ujar abah sidin, bujur linang ikam sudah mantap hati nih hendak berganti inggi, karena ada panutan, ada ikutan. Nah, namun kita berganti ngaran nang kayak ngaran orang soleh itu bagus saja. Mun berganti ngaran, kadang ngaran orang soleh kadusa baik ngaran ada aja. Itu nah itu. Nah, ini artinya
dalil nang secara jelas lawan di kita bahwa guru kita ini nama kecil beliau Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, nama kecil beliau adalah Kusyairi. Sampai sidin bakal, arti bakal tuh mayit sudah sidin bisa membedakan lah, bisa membedakan sudah ini nana, ini orang baik, ini orang mulia, ini tuan guru. Sidin diberi oleh Allah Subhanahu wa taala keinginan hati bernama. Nah, nang kaya tuan guru nih itu. Lalu guru Ahmad Zaini ada si Ahmad Zaini. Nah, ya Rabbi warhamni syekhina bil badali wa subba bi qabrihi rahmata wan ni'ami bi jahi rabbana hasil maqasidana wa khtim bi khatimatil husna ma'as salami wa salli ya rabbana ala nabil hashimi wal ali was sahbi wal atba'i kullihimi. Qala Allah Ta'ala ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Ketahuilah bahwa sesungguhnya wali-wali Allah itu tiada ada ketakutan atas mereka terhadap sesuatu di masa akan datang, dan tiada pula mereka tidaklah mereka itu juga berduka cita, yahzanun. Nah, mereka tidak bersedih, tetapi mereka senantiasa bergembira. Mereka tidak bersedih hati terhadap sesuatu yang telah terjadi di masa yang lampau. Mereka adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa. Bagi mereka al-busyra. Nah, apa bahasa kita? Busra ini bahasa kitanya kabar gembira di kehidupan dunia dan di kehidupan akhirat. Nah, ini ngarannya busra. Nah, jadi para wali itu dihabari kabar gembira. Nah, dunia gembira, kabar akhirat pun gembira juga. Tidak ada perubahan bagi janji Allah. Itulah keberuntungan yang besar. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu itu sewaktu masa kecilnya, termasuk hamba Allah nang mahpus, yakni nang dipeliharakan oleh Allah Ta'ala dari hal nang tidak terpuji, sebagaimana diriwayatkan bahwa neneknya radhiyallahu anhu yang bernama Salbiyah pernah dipesani oleh tuan guru Zainal Ilmi. Nah, jadi tuan guru Haji Zainal Ilmi ini bapasan bahwa ujar sidin ada di rumahnya seorang nang dipilih oleh Allah agar ia memelihara akan dia, nang tidak lain adalah cucunya sendiri, yaitu Muhammad Zaini radhiyallahu anhu. Dan juga adalah halnya radhiyallahu anhu tidak pernah ia ihtilam. Nah, kada pernah beliau itu ihtilam seumur hidup. Nah, yaitu sidin kada pernah bermimpi, nah mimpi junub toh. Nah, nang orang tuh biasanya menjadi bukti cukup umurnya dengan keluarnya air mani itu kan ihtilam. Nah, sidin kada pernah nang kayak ini seumur hidupnya hingga beliau mencapai umur 15 tahun. Dan demikian pula ketika radhiyallahu anhu dibawa oleh salah seorang keluarganya untuk melihat pertunjukan film. Nah, nonton film nih di mana? Di bioskop. Akan tetapi ternyata listriknya padam. Nah, anak nontonan halo pajah lampunya. Nah, hingga radhiyallahu anhu tidak jadi melihatnya. Dan kemudian daripada itu esoknya toh. Nah, esoknya biskop nang pacang ditonton tadi runtuh. Runtuh. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu di masa itu sudah menampakkan khawariqul adah, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Setengah daripadanya yaitu telah datang kepadanya radhiyallahu anhu seorang kepala gerombolan perampok nih. Nah, nang menganut ilmu nang sesat. Dan adalah ia seorang yang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya. Kepala gerombolan
hingga ketika perampok itu tadi bertemu dengan Sidin, maka ia meminta kepadanya radhiyallahu anhu agar diluruskan akan iktikadnya nang sesat, serta dibimbing olehnya radhiyallahu anhu untuk bertaubat kepada Allah Ta'ala. Jadi orang nang jahat tadi itulah, nah bukannya hendak menganiaya, malah hendak minta bimbing untuk bertaubat kepada Allah. Dan adalah radhiyallahu anhu itu ketika usianya belum mencapai umur balik, sering mendapat bisyarah. Nah, ngaran bisyarah tu je kita kabar gembira berupa mimpi yang baik, itu bisyarah ngarannya. Nah, di antaranya pada suatu malam Jumat adalah radhiyallahu anhu bermimpi melihat sebuah kapal besar. Pada dinding kapal itu bertulisan Safinatul Aulia, dan di depan pintu kapal itu telah berdiri seorang penjaga yang berpakaian baju jubah putih. Dan ketika radhiyallahu anhu ingin masuk ke dalam kapal itu, maka ia ditegah oleh penjaga kapal tersebut. Dan adalah mimpinya radhiyallahu anhu itu berulang-ulang setiap malam Jumat hingga 3 kali berturut-turut. Dan pada mimpinya yang ketiga itulah ia radhiyallahu anhu dipersilahkan untuk memasuki kapal tersebut hingga bertemu dengan beberapa orang waliullah. Di antaranya adalah seorang Habib yang bernama Habib Abdullah Barakbah. Nah, Sidin bertamu. Nah, jadi tahun 91, nah, ketika ulun belajar kitab Min Hussaniyah lawan Sidin, dan kitabnya Sidin Bari, baju Sidin Bari, tapih Sidin Bari, makanan Sidin Bari. Nah, Sidin sering banget mengisahkan Sidin naik ke kapal Safinatul Aulia ini. Nah, sering banget Sidin mengisah. Nah, rancak bener Sidin mengisah. Artinya Mbah Nu ada kisah nang naik ke Safinatul Aulia ini. Nah, jadi kisah Sidin naik ini itu memang diceritakan Sidin di jamaah pengajian, bukan nang dari nang 2-3 orang 4-5 tuh ada. Nah, salah satu saksi mustamiinnya nang masih ada, nang masih hidup, ulun sendiri. Nah itu. Nah, jadi inilah salah satu kenampakan kewalian beliau. Dan waktu itu sangat luar biasa. Habis saya sudah luar biasa Sidinnya, habis sudah. Kadang mengesah lagi sudah. Bicaranya, suaranya, wajahnya, nah, akhlakul karimahnya, kepamurahannya, wow subhanallah. Nah, kadang kau menggantiakan tuh pangnawan yang lain tuh bari bahasanya tuh kadang kau digantiakan. Nah, luar biasanya Sidin nih, penyayangnya lawan murid, santunnya tutur kata Sidin dalam mengajarin itu, dalam memberikan ilmu itu, nah, menyampaikan ilmu luar biasa. Tidak ada orang yang waktu itu sebetik pandir guru, ingat, nah, karena ulun ini langsung ikut mengaji bahadap lawan Sidin. Bila Sidin baca Al-Fatihah sebetik pemandiran gak ada keluar, hatta muntung kakanakan gak ada. Nah, hatta mulut kakanakan gak ada nang bepandir tuh gak ada. Bila si Sidin Al-Fatihah, ini haibahnya seorang wali yang sangat luar biasa. Sabarataan mengharap curahan berkat dari Allah lantaran Sidin ini. Hening. Paribasanya Sidin tuh membaca kitab itu mengajar tuh tanpa mikrofon, ya tuh yang paling buncu sana mendengar aja. Saking heningnya tuh nah waktu Sidin mengaji, semua orang mengharap barokah Sidin, semua orang mengharap nasihat Sidin. Itu kada jar-jar lagi, nah, karena ulun ini lebih 10 tahun mengaji lawan Sidin. Nah, sampai akhir umur Sidin
dari tahun 90-an 80-an pang sebenarnya sampai nang bujur-bujur mulai menata tuh mulai tahun 91 sampai wafat sidin 2003 kah? Nah 2000 sidin 2005 wafat sidin. Jadi tahu benar ibarat nak mengisahkan riwayat hidup sidin tuh kada bebukuan ini kan, cuma kita supaya dapat barakat ini nah. Kawah aja mengisahkan. Kenapa bisa kawah demikian? Karena bukan ujar-ujar lagi. Nah, ulun sama majelis lawan sidin, bertatap wajah lawan sidin, bisa bermusafahah lawan sidin. Penyayang luar biasa bisa itu. Huitan tuh sayang lawan anak, sayang lagi tuh pinanya sidin tuh lawan murid. Dada nang yang anu tuh nang buntung. Pusut kepalanya, cium nih. Jadi jangan heran kalau Anda melihat orang-orang saleh itulah, wabil khusus guru tuh senang mencontoh apa nang dia sidin beliau contohakan lawan murid-murid, lawan kakanakan tuh. Tangan sidin itu ringan tangan untuk memusut kepala kakanakan tuh, dipusut sidin. Anu sidin belakangnya pulang, pusut sidin dadanya. Dada tuh dipusut sidin. Nah, pusut. Buntung di sini, pusut. Ini kan dada nih, hati nih di sini. Ayo, tangan wali memusutakan, mau kada dapat berkat. Nah, jadi kita panang kada bisa anu, ada aja murid sidin. Nang bisa berjalaman sidin, mengaji lawan sidin, belajar lawan sidin, berkhidmah lawan sidin. Bahari karena sidin juga memadahi ujar sidin nakai bila orang tuh bawirid itu datang kena warid cahaya akan datang di dalam dada seseorang itu bila orang bawirid dapat kasab ngarannya. Tapi ujar sidin bila orang berkhidmah lawan guru itu dapat karamat, lawan dapat rahmat. Bila orang tuh sidin berkhidmah lawan guru, orang itu dapat karamat, diberi karamat oleh Allah, diberi rahmat oleh Allah. Itu bila orang berkhidmah lawan guru. Biar di sini kada tapi pintar ha. Biar kan itu pintar, sederhana aja orang itu. Lalu sidin mengesah, aku je sidin bahari nengai lah bahari itu. Nah, Guru Badaruddin kan bahari membaca kitab Riyadhus Shalihin, hadis nang disusun oleh Imam Nawawi almarhum Kiai Haji Badaruddin. Abah guru tuh sidin kada bulik mengkada tikar tuh sudah begulung. Artinya apa? Karena kada muat di rumah sidin maka sampai ke tanah. Orang belajar lawan tuan guru Kiai Haji Badaruddin, guru ibad yang tidak pernah tergantikan menjadi seorang ketua DPRD Kabupaten Martapura. Nah, dan satu-satunya tempat nang SD-SB kita kau masuk. Tegasnya almarhum guru Badaruddin. Jadi sidin mengaji, abah guru kan masih anom, berkhidmah lawan guru-guru. Apalagi lawan guru Seman lah Marina seorang guru Sa'rani Arif, banyak guru-guru sidin termasuk lawan guru Badaruddin berkhidmah. Nah ketika itu kami ketika mendengar sidin ma'abadahkan nangka itu nak ujar sidin bila orang tuh nakai bawirid dapat warid, dapat cahaya, dapat nur di batinnya, diberi Allah nur, diberi kasyaf orang ini. Tapi bila orang tuh berkhidmah lawan gurunya ujar sidin diberi karamat. Karena orang berkhidmah lawan guru itu idkhalus surur di hati gurunya, menimbulkan kesenangan di hati gurunya, itulah jadi pandangan khusus Allah kepada orang itu. Nah ini bedanya. Lalu bahari kami itu tahun 90 barabut membalikakan sandal sidin barabut lah, membersihakan jalan tempat sidin lewat menuju motor. Kan sidin datang pengajian mobil sidin urun ingat masih BMW, mobil BMW ingat
Nah, warnanya nih nang kayak ini nih. Nah, apa ngarannya nih? Apa ngarannya? Biru kah? Nah, kayak ini mobilnya. Guru ingat masih. Bukakan lawang anu sidin. Lawang motor sidin. Bejejer, nah, salaman non sidin. Nah. Subhanallah orangnya. Nah. Jadi kalau Allah tuh angkat kemuliaan sidin setelah wafat sidin, nah makanya uji sidin, sidin ucapkan dalam kajian sidin tah, ada kan ada uji sidin ngarannya Raja Ganjil, ada nih sidin Ganjil Raja, ada orang Raja Ganjil, ada ini Ganjil Raja. Dan sidin kena ikam tahu aja setelah unda wafat, unda kada ada lagi ikam tahu kena. Mau lagi unda ada ini. Bayangkan itu majelis rutinan malam Senin ini aja. Itu sampai ke Masjid Pancasila susunan sab sejadah. Ini setelah pandemi ini nah. Dari Ar-Raudhah musalla sidin itu. Makanya musalla sidin itu kada dijadikan masjid itu atas apa? Instruksi lah daripada Marina Sidin, guru Saman Mulia. Selamanya musalla itu kada dijadikan masjid. Kenapa? Karena banyak nang hasad kini sidin bila dijadikan masjid. Kenapa bisa demikian? Dikarenakan kena orang muslimin sembahyang Jumatan ke situ aja lagi berataan, masjid yang lain di bapak. Nah, jadi menjaga akan perpecahan ini maka tidak dibikin masjid, tetap dibikin musalla Ar-Raudhah. Nah, saking senangnya ulun lawan paguruan, cintanya tuh lawan paguruan, sampai musalla pesantren pun dingalani musalla Ar-Raudhah Nurul Muhibbin. Nah, mudahan termasuk orang nang muhibbin lawan para aulia, para ulama, dan para solehin, para habaib itu nah. Karena luar biasa perjuangan sidin ini menumbuhkan kepahaman umat Islam, kaum muslimin muslimah tentang kemuliaan ahlul bait. Itu sidin nang membukakan, nang mengujukakan kasana kasini, nana ini ahlul bait, ini habib, nang memuliakan tuh sidin mencontohkan sehingga murid-murid sidin dapat mengikut akhlak sidin itu. Perjuangan sidin tuh maulid al-Habsyi, maulid al-Azabi. Nah, itu dua maulid yang sering ulun mendengar sidin nang membawakan. Walaupun maulid yang lain sidin baca juga, cuma nang 3 maulid ini Habsyi, Al-Azabi, Burdah. Kalau Dalailul Khairat tuh iritan khusus. Nah. Mungkin yang pernah ke sana lagi semasa sidin masih ada. Ini sudah haul nang ke 18 tahun nah. Jadi ketika bari sana tuan sidin belajar ba'da asar, asalnya malam, nah, baca kitab Ihya sidin. Luar biasa jamaahnya, nah, dan orang-orang berlomba-lomba untuk berbuat baik. Nah, atas ajaran kebaikan sidin. Nah, itu di samping regol tuh rata-rata bilanya malam. Nah, dulu malam kan pengajian sebelum sidin merubah jadwalnya menjadi siang. Nah, tahun 90-an tuh ke atas tuh malamnya. Sampai dirubah menjadi siang pengajiannya. Nah, itu orang-orang di samping regol, nah, saya regol nyambat bahari. Nah, komplek. Nah, kan kompleks sidin itu. Nah, di luar regol tuh semua masyarakat situ terbuka hatinya untuk membukakan pintu rumah untuk orang duduk mengaji lawan sidin, dan TV standby. Jadi pengajian tuh nang kita di rumah ini melihat di TV. Itu banyu disediakan, kopi, teh, nah anak teh, nah kopi, tuntungnya kena makanan.
Ayo kayak apa Sidin mencontohkan. Dan Sidin yang paling banyak mengeluarkan biaya untuk menjamu murid, menjamu para penuntut ilmu. Kada sampai ke Masjid Pancasila nih tuh, wah ini apanya sab sajadah bahari, kada sampai ke sana. Tapi wah ini subhanallah, rutinan anak Sidin aja tuh, Muhammad Amin, Muhammad Khafin yang membaca maulid. Nah, malam Senin ba'da maghrib itu ya tuh susunan sabnya tuh sampai kaparak Masjid Pancasila nang dirihab parak nang lampu merah tuh. Nah, dan malam ini ulun akan tawarkan apakah malam Senin akan datang kita pengajian atau pian-pian hendak ikut langsung haul di Ar-Raudhah. Itu secara terbuka malam Senin akan datang, itu akan haul di Musalla Ar-Raudhah. Nanti serahkan lawan boboan pian. Kalau boboan pian ujar boboan pian pengajian aja ya kita pengajian, ujar boboan pian kami hendak tulakan guru 4 mahaul di Ar-Raudhah, ayo monggo lah kita sama-sama. Nah, itu sudah diumumkan secara luas, dalam arti akbar tidaknya, tapi kita melihat aja kena orangnya. Nah, itu sudah diumumkan secara resmi ya. Jadi malam Jumatnya kah? Malam Minggunya kalau tah ada paman birin kah? Nah, itu malam Seninnya tuh sita. Wadah kita insyaallah malam Rabu lumus bulan Rajab. Nah, kita mahaul juga, mahaul genal. Luar biasa. Jadi nang nampak banget tuh lah lawan Sidin. Kasih sayang lembutnya Sidin. Nah, pemandiran Sidin. Dan adalah radhiyallahu anhu pernah pula bermimpi bertemu dengan 2 cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, nang membawa akan baju jubah putih lengkap dengan sorbannya, hingga memakaikan oleh keduanya akan pakaian itu kepada beliau radhiyallahu anhu, serta memberi nama oleh keduanya akan dia dengan nama Zainal Abidin, atau perhiasan cantik bagi ahli ibadah. Jadi ngaran Sidin itu nang mengarani Zainal Abidin itu lah Imam Hasan dan Husain, cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah radhiyallahu anhu itu seorang yang sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya pernah bermimpi seakan-akan dirinya radhiyallahu anhu itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah radhiyallahu anhu itu sering pula liqa. Nah, liqa artinya bertamu langsung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara yaqzatan atau di waktu bangunnya. Dan adalah radhiyallahu anhu itu di masa mudanya sudah mendapat anugerah dari Allah berupa kasab hisi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala, seperti melihat sesuatu yang jauh atau yang tersembunyi di dalam hati, bahkan kepada sesuatu hal yang belum terjadi sekalipun. Adalah radhiyallahu anhu itu senang berujlah, yakni menjauh dari banyak bergaul dengan manusia. Hal ini dilakukan oleh radhiyallahu anhu dengan berbagai cara, di antaranya dengan siyahah, pergi ke hutan-hutan. Dan ketika siyahah itulah batu-batu dan tumbuh-tumbuhan memberi salam dengan menyatakan bahwasanya radhiyallahu anhu adalah seorang waliullah, serta menyatakan nama dan khasiat dari tumbuh-tumbuhan itu. Akan tetapi ia radhiyallahu anhu tiada memperdulikan akan itu semua, karena tidak mau ia terhijab dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sebagaimana yang dihabarkan oleh Tuan Guru Haji Abdul Mu'in dari kampung Dalam Pagar, bahwa ketika seorang waliullah yang bernama Al-Habib Ahmad bin Muhammad As-Saqab, orang Semarang nih, nang datang berkunjung ke rumah Tuan Guru Haji Badaruddin. Nah, nang sadai dikisahkan
Abah guru tuh berkhidmah lawan guru Badaruddin. Nah, Sidin nang malipatiakan manuakan. Maka banyak orang nang datangan. Nah, menemui Habib nita. Nah, menemui Habib tersebut. Dan ketika radhiyallahu anhu sedang bersama dengan Al Habib, datanglah seorang ulama nang ingin bersalaman dengan Al Habib tersebut. Maka Al Habib ini, nah, Habib ini nih. Nah, ujar si Habib menyuruh, ujar Sidin, untuk terlebih dahulu bersalaman ikam kepada, nah, bersalaman dulu nih. Nah, untuk terlebih dahulu bersalaman kepadanya radhiyallahu anhu seraya berucap, cium tangan Zaini, cium tangan Zaini, ini kutub cilik, ini kutub kecil, ini kutub cilik, ini kutub cilik. Maka diciumlah ulama tersebut akan tangannya radhiyallahu anhu. Padahal di masa itu adalah radhiyallahu anhu masih menuntut ilmu di pondok pesantren Darussalam. Masih menuntut ilmu di pondok pesantren Darussalam. Mudahanlah walaupun kita kada habis kau mengesahkan, cuma untuk mengesahkan buku ini panjang banget nah. Adanya aja tel kita lah. Mudah-mudahan kita dapat barakat. Nah, mudah-mudahan kita dapat kemuliaan, barakah kita membaca manaqib Abah Guru Al-Arif Billah Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, guru sakumpul. Nah, jadi ini satu faedah. Faedahnya apa? Jadi beliau ini, nah, lahir Sidin, kan Sidin garing nih, berobat sampai ke Singapura. Nah, itu atas permintaan gubernur nang terpilih waktu itu adalah Gubernur Haji Rudi Arifin. Dan pada waktu itu nang mengawani Abah Guru berangkat ke Singapura untuk berobat di sana memenuhi syariat. Itu Gubernur Kalimantan Selatan Haji Rudi Arifin beserta Bupati Banjar Gusti Khairus Saleh beserta keluarga Abah Guru tulakan ke sana. Nah, setelah mengalami sakit beberapa waktu hingga dibawa berobat ke Singapura, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, akhirnya diwafatkan radhiyallahu anhu itu di rumah Sidin di Sakumpul pada sekitar jam 4, nah, 40 menit ujar bahasa kita, parak jam 5, jam setengah 5 lewat 5 menit. Nah, harinya hari Arba. Sidin lahir hari Arba, wafat hari Arba, tanggal 5 Rajab tahun 1426 Hijriah, dalam usia 65 tahun. Nah, 65 tahun itu dalam kalender Hijriah. Dalam kalender Masehi itu 63. Dan dimakamakan radhiyallahu anhu itu di komplek Turbah Al-Mahyar Raudhah Sakumpul. Dan adalah radhiyallahu anhu itu meninggalkan ia akan 2 orang anak laki-laki yang bernama Muhammad Amin Badali dan Ahmad Hafi Badali serta 3 orang istri. Nah, Rabbana wa adkhilhum jannati adnil lati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul hakim. Nah, semoga dengan barakat manaqib ini kita membaca dan orang yang hadir mendengarkannya serta seluruh keluarga dan jiran kita dijadikan oleh Allah sebagai orang yang selalu cinta kepada Allah, selalu cinta kepada Rasulullah, dan selalu cinta kepada para aulia Allah, dan selalu cinta kepada orang-orang saleh.
karena dengan sebab cinta itulah kita akan dikumpulkan dengan mereka itu di akhirat. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis nang sahih nang diriwayatkan oleh Imam Muslim bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah didatangi oleh seorang laki-laki Badu, laki-laki Badawi nih. Nah, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih berkhutbah. Laki-laki tadi berkata, "Bilakah hari kiamat ya Rasul?" Maka sekalian jamaah memberi isyarat kepadanya untuk berdiam, namun ia tidak memperdulikan. Kemudian ia mengulangi pertanyaannya itu tadi hingga 3 kali. Maka Rasulullah SAW bersabda, "Apakah yang sudah engkau persiapkan untuk hari kiamat itu?" Laki-laki tadi berkata, "Aku cinta kepada Allah, aku cinta kepada Rasulnya." Maka bersabda Rasulullah SAW, "Engkau akan beserta orang yang engkau cintai." Adapun yang disebutkan di dalam manakib ini adalah sebahagian kecil daripada riwayatnya dan karamatnya radhiyallahu anhu. Maka barang siapa yang hendak mengetahui karamatnya dan riwayat perjalanan hidupnya radhiyallahu anhu yang lebih panjang, hendaklah memeriksa kitab riwayat hidupnya radhiyallahu anhu yang bernama Guru Sakumpul. Ini suatu faedahnya lah, barang siapa ma'amalakan wirid-wirid nang diberikan oleh gurunya, maka ia akan mendapatkan madad, yakni bantuan nang sifatnya rohani dari gurunya. Karena sebagaimana diriwayatkan, mamadadus syaikhi fi wirdihi, bermula bantuan rohani dari seorang guru itu adalah terletak pada wiridnya. Jadi wirid-wirid sidin itu nang sidin ajarakan tuh dibaca. Nah, kita dapat madad, bantuan rohani. Nah, madad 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 ya Rasulullah, madad ya Syekhana. Jadi kalau kita dapat mendapatkan madad dari seorang guru, maka wirid-wirid sidin nang sidin ajarakan, nang sidin baca, kita baca juga, kita akan dapat bantuan rohani. Nah, bantuan rohani. Mudah-mudahan dengan sedikit manakib sidin nang dikisah malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita pada ta'an. Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga mengampuni dosa dan kesalahan guru-guru kita, orang tua kita, keluarga kita, anak cucu kita, jiran tetangga kita, kakawanan kita, dan seluruh kaum muslimin muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Semoga Allah mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepadanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala pula mematiakan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah wa bi barakati Syekhuna Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Amin. Allahumma amin. Usikum nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Ya